Greetings, beloved child of God. Welcome to Truth is Truth, the channel that fearlessly unmasks deceit, exposes deception, and guides you towards spiritual awakening. Join us on this journey of enlightenment as we uncover the truth and reveal the light. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell so you can stay updated when new videos are uploaded. Together, let's seek truth, wisdom, and spiritual growth. Now, Yes. people asking, what is Umoya Majiriko? Can you talk about Umoya Majiriko? I don't even know what is Umoya Majiriko. I tried to do some research. I'm like, I want to learn again. Idinga abantu abaziyo abangakhona ukuthi bechaze nama-manchis and thoughts emakhaya. Okay. Aguna moya specific ozothi umoya wamaJericho. But there's a combination yemimoya that makes up what you see as umoya wamaJericho. Potso ya presenter ga nile hore na moya wa maJericho ke eng ka batho gale ba botsa ka moya wa maJericho hore na ha o bua ka moya wa maJericho ho bua kang. Jwale motho wa mo ga ba ngo hlalosa taba ya hore ha hona moya o ka sutswa mona batho ona ke moya wa maJericho. Ntho e tsahalang ke kopano ya meya e kopaneng ke yona e ka qetella e bitswa ka hore ke yona meya ya maJericho kapa ke yona meya e kenang ho batho ba ipitsang ka hore mohlolomong he bana le moya wa maJericho. Ha ke re ke hlakile ba ratuwa hore ha hona moya o kgetheileng o ka tweng ona kwa maJericho ke kopano ya meya ho hlaha dibakeng tse fapaneng. Mohlala he re ka ga mohlolomong ke moya wa kereke e itseng le moya wa kereke e itseng moya wa kereke e itseng ya tle ya kopana ha mmoho together ya kena mothong. Jwale motho eno ke yona re ka mmitsang re ona le moya wa maJericho ke kopano ya meya. Ha ona o special o tweng ke moya wa maJericho. Ke a tshepa ke qaqile ha re tsweleng pele. So you think eqale la khona uzokwazi ukunderstand. All these Pentecostal churches esikhulele kuzona. Lamasonto akudala, yo Shembe, yo ZCC, yo St John. Isonto nesonto linesithunywa sakhona nomndawo wakhona. By mndawo I mean the karmic spirit of the church. The karmic spirit that says if you mess around my church I will deal with you. Dikereke tsena tse re holelang ka hara tsona bo St John, ZCC, bo ha Shempe o ka di bitsa ka mabitso a tsona kaofela ha tsona di na le meya e leng hore e teng ka hara kereke ya tsona ka mo ka hara kereke tsa bona ka mono gore ka hara dikereke tsena hona le meya, hona le sithunjwa, hona le mondao ka hara dikereke tseo. Di spirit tsena e leng sithunjwa le mondao di sebetsana le hore baetapele ba dikereke ba ebe bare ho motho ha o ka qala wa thekesella kerekeng ye ya ka e wa tla bapalla mo moya ona na wa sithunjwa ka fo moya ona wa mondao o tla dila le wena. Ke tsela ya buti a hlalosang ditaba ka teng. Meya ena e ka hara dikereke tsena tse ka reng ZCC, St John, Shembe ke meya ena ya bo sithunjwa le meya ya bo mondao. Ena e sebediswang ho dila kapa ho sebetsana le batho ba tellang moetapele wa kereke ka ba ho bosang kereke ha hore mona ha o tana kellwe sebaka sena le monga sona se katuwe ke dibaka tsena tse katuweng ke meya ena ya bo mondao jwalo he bo sithunjwa ho ya ka tlhaloso ya diboradase monana. I'll sort you out. If you don't obey my rules, I'll sort you out. Okay. So isonto nesonto linesithunywa sakhona nomndawo wakhona. Okay. For example, eZCC isithunywa sakhona saka yellow, umndawo wakhona waka green. That is why bayihlela ngasentabe. Hey, helang batho ha di eme hona mona. Hothi se thunjwa sena se bang teng ka hara kereke le mondao ona o bang teng ka hara kereke. Ke ho kgalemella hore ha o sa amohele tataiso ya ka for melao ya ka and then dithunjwa tsena di tla sebetsana le wena. Mohlala ka hara ZCC sethunjwa sa teng ke yellow ha mondao wa teng e le green ka hara kereke ya ZCC. Dikhala tsena tse ke qetang ho bua ka tsona di horenyaneng tsane tsa hoseng tseo ntate mokoto o le ready ana santsa re rutile ka tsona ke sena sephiri sa tsona se hlahe hore dikhala tsena ha se dikhala fela se dikhala tsena na ke di spirit e le hore ha o tinne bolaosi bo sehla ba ZCC o ntso tsekela ka spirit sang sa mondao ha o tinne green o tsamaya ka spirit sang sa sethunjwa
le a ikwa tabe ke mokgona he ba dulang ba le endabeng ba dulang ba le dithabeng ba rata ho ya dithabeng ba ilo rapela e be le hona ho a connecta le meya ena e sollang ene meya yona ke yona ene ya batho ba e thwasang abuti ena o hlalosa go kereke e nngwe le nngwe e na le dithunjwa tsa yona kereke tsena tsa batho di na le dithunjwa tsa yona o itse ntate Mokotwa kereke ya modimo ha e so be teng la ikwa ntho a neng a le qobisa yona le ya meyeng le tloa bothateng ntse le ya hona meyeng yane le tloa dibakeng tse le re nele le thwasa le tswang le re la ka ga dikereke le ntse le ya hona meyeng yona yeno dikhaleng tsane tsa dikereke kuphula ngasentabeni Thaba ya Siyoni eMoriya kaShembe isithunya sakhona saka white umndawo wakhona waka green that is why bekhuphula ngasekuphakameni entabeni eSt John isithunya sakhona saka white umndawo wakhona waka royal blue this royal blue that is why kuthiwa sechibini umndawo wasemanzini you understand now ditaba tsena ha di tswela pele ka tsela e ke di utlwang ka teng lona ba eta pele ba ka dire ha Shembe teng sithunjwa sa teng ke white mmala ona o mosweu wa apagwang ka ga kereke ya Shembe ke spirit sena sa sithunjwa e le gore dikereke sena na ke mathwaso le thwasitseng tse le re le ka ga dikereke lona ebe sethunjwa sa teng se representwa ke color e green ka mane ka hara kereke ya mang ya Shembe ha re tla ka mona ka St John mondao wa teng ke color ena e tshweu color ena e tshweu tuku tsena tse tshweu tsena le go se spirit sa mondao lona ma St John di hlong tsa lone mono ebe sethunjwa sa teng ke blue royal blue ena ya ba itenang ke re la tseba ke batho ba blue and white jole ke utlwa kinyeletsa taba tsa metsi mono no re neman like sa utlwisisi na hore but batho ba St John ba rata hore bona ke bana ba metsi jwale le tla hopola go mondao ke sedimo sa o kae sane sa mane metsing jwale o kenyeletsa tabena na ya ZCC le bona bo mondao le bo mothunjwa bona ba teng hore ne man ke ka hona gona le taba yana ya Thabeng ya Siyoni ha mmoho le bana ba Shembe ke batho bona ba ditemana tseno tsa bohlatheng kwana elokhunjaneni eJericho banesithunya sakhona but in a space la khona kumele kungene umndawo njengamanye amasonto bona banawo umndawo but they have the spirit samabutho so a combination of it's a very different combination like it's a very unique combination so you find isithunya sakhona saka royal blue then you find the spirit samabutho which is the red yakhona then masehlangene it makes up the red and blue yakhona so it's the fire element and the lokhunjana and the water element in one space wonke amasonto phathana nengiwaziyo in the African continent alikho isonto that is a type of a combination like that isonto laseJericho is the only place where you find the water element and the fire element living in one space with unity without the other fighting the other so mabe nomoya wamabutho banalo moya wasemanzini uma semanzini isithunya sabo sasemanzini yiso esifocus towards the prophetic the prophecy and the ntontoni but because banalamabutho lawa that is why babuka kangazathi abantu abazolwa nawe anytime is time I'm like ge le bua ka hore be pele o ka kena karabong ya ho arabana le taba tsa Jericho o ile wa re hlalosetsa hore ntwe ena e ke tlotla ke bua ha e skebe ya le makatsa la nahana go lone le betere ha lena di spirit ka ga kereke tseno tsa lone lona ma St John le ma Shembe le ma ZCC ge tsamaya ka di spirit ka go fela ha rona empa ka mona ka ha Jericho ka mona ke spirit sane ne sa ke metsi le mollo ka ga di kopane ka mono e leng ntwe sa tlwaelehang hore e ka etsahala go di spirit tsena ka bobedi ba tsona di ka ba ndao e lengwe di ka ba sebakeng se le seng ke mogona batho bana ba ka ha Jericho ka mane e leng batho bana bo tla fumane ka ba lwana nako ena e tleka ofela ba tsukutlwa ke di spirit tsena hobane ha wa tlwaele ya go di ka ba mmo media lwantsana di kene ka haro batho bana ke mogona ba dulang ka ga ba dula ba le on fire ba dutse ba lwana nako ena ka ofela di spirit tsena ene batho bana ya ba bona ba ditlamong bona nna fela na ba kene ha ka kang go ha o tsebe hantle gona ho etsala jwang kereke ya modimo ha iso be teng ke kereke tsa batho e mo le mo etsa thandayo o etsa se wa se batlang se tla kgona go mo sebeletsa se tla etsa go batho ba mo tshepe gore ntho a etsang ke yona and ya sebetsa e ya ba thusa tsamayang le nne le dikerekeng moo tsamayang le nne le batho le ga ba ile le rapela fela tsebang go batho ba tsamaya le dintho. Thanks for watching. May the truth set you free and bring you closer to God, Elohim. Until next time, stay enlightened.